Hai semua, Assalamualaikum. Balik lagi sama aku Ica. Di video kali ini aku mau update skincare rutin aku. Buat kalian penasaran, tonton videonya sampai habis. Yang pertama aku bakal bersihin wajah aku dulu pakai La Coco Aloe Vera Soothing Mist. Sebelum pakai produknya, aku bakal bacain dulu kemasannya. Jadi ini tuh La Coco Enature Aloe Vera Soothing Mist. Terus ini all-in-one cleanser, toner, and moisturizer. Dan ini 100 ml. Aku bakal bacain belakangnya juga. Berbagai manfaat dalam satu produk bisa digunakan sebagai toner dan pembersih. Mengandung willow bark yang membantu mengangkasa kulit mati, mengandung lidah buaya dan aloe vera untuk menjaga kelembaban dan menenangkan kulit wajah. Dilengkapi dengan ekstrak bunga camellia dan magnolia untuk memberi sensasi segar pada kulit. Cara pakainya, sebagai toner dan alas make up, arahkan botol 10-15 cm dari wajah, semprotkan pada wajah yang bersih dan kering. Sebagai pembersih, semprotkan pada kapas dan usap perlahan pada wajah ke arah atas sebelum mencuci muka. Nah, terus aku bakal semprot ke kapas. Kayak gini. Terus aku bakal usap ke wajah aku. Nih, keangkat powder akunya. Keren sih ini. Wow, keangkat makeup aku. Ini aku pakai powder dan pakai alis sedikit, dan ini keangkat semuanya cuman pakai si soothing mist tadi. Terus aku bakal lanjut cuci muka. Nah, aku bakal bilas dan aku bakal balik lagi. Udah beres cuci muka, aku bakal pakai toner. Aku pakai La Coco Aloe Vera Soothing Mist lagi. Terus aku bakal semprotin ke wajah aku. Aku suka banget sama Aloe Vera Soothing Mist ini karena ini multifungsi banget. Kalian bisa lihat sendiri, ini tuh bisa jadi pembersih wajah, bedak, sama alis aku tadi keangkat sempurna. Cuman cukup satu kapas aja. Terus ini bisa jadi juga toner. Jadi setelah cuci muka, tinggal semprotin si aloe vera ini. Terus dari masalah packagingnya ini nggak ribet. Malah menurut aku ini elegan, bagus banget. Dan semprotannya ini aku suka banget karena ini bisa menjangkau seluruh wajah aku. Jadi cukup beberapa spray aja ini udah bisa nyebar ke seluruh wajah aku. Karena nyebarnya luas, jadi enak banget pakai ini karena nggak boros isinya. Jadi tetap hemat pakai ini. Dan La Coco Aloe Vera Soothing Mist ini bisa dipakai buat kalian yang kulitnya berminyak, normal, kering, ataupun sensitif. Ini bakal cocok di kalian. Selain jadi pembersih dan toner, ini bisa banget buat base makeup. Jadi sebelum pakai foundation bisa pakai ini. Terus ini bisa juga jadi setting spray. Jadi saat makeupnya udah on, tinggal semprotin ini aja. Selain bisa melembabkan kulit, ini juga bisa mengangkat sel kulit mati karena mengandung willow bark tadi yang aku sebut. Lanjut aku pakai serum. Seperti biasa dioles ke seluruh wajah. Terus dilanjut di tap-tap. Selanjutnya aku bakal pakai La Coco lagi. Ini tuh Intensive Treatment Eye Serum. Ini eye serum for instant lifting and moisturizing. Aku bakal baca kemasannya dulu. Serum untuk mata yang membantu mengurangi kerutan halus dan mencegah tanda penuaan pada kulit sekitar mata. Mengandung lidah buaya untuk menjaga kelembaban kulit sekitar mata. Dilengkapi dengan ekstrak apel yang berfungsi sebagai antioksidan, dapat digunakan sebelum make up. Cocok untuk semua jenis kulit. Cara pakainya, aplikasikan di bawah mata dan kelopak mata menggunakan jari manis. Ratakan secara perlahan tanpa menekan kulit. Gunakan pagi dan malam hari. Aku suka banget sama packagingnya karena kelihatan mewah gitu. Bagus. Dan pumpnya ada di atas sini. Terus aku bakal keluarin produknya. Aku pakai satu pump aja. Terus aku bakal ratain di bawah mata sama di kelopak mata.
Biasanya kalau udah rata ke seluruh mata aku ini, aku suka pijet dari arah dalam keluar gini, tapi nggak terlalu ditekan. Kayak ngebantu si produknya lebih cepat meresap juga. Dan selain di bawah mata, ini juga bisa dipakai di garis-garis halus di sini, dekat bibir. Apalagi kalau kalian yang punya smile line, ini bisa dipakai supaya nggak cepat keriputan. Aku suka banget sama si eye serumnya karena bikin bawah mata aku jadi lembab. Karena kerutan garis halus itu ada kalau misalkan kulit kita tuh kering gitu loh di area sini. Nah makanya pastiin wajah selalu lembab. Terus kan tadi aku dibantu sama aloe vera soothing mist, memang udah lembab banget wajahnya. Dibantu lagi sama si eye serum ini buat di bawah mata, jadi maksimal banget lembabnya. Apalagi buat kalian yang umurnya sama kayak aku, udah di angka 25, kalian harus coba banget si eye serum ini karena memang bawah mata itu jangan sampai kerutannya lebih cepat muncul sebelum umurnya. Jadi kita cegah pakai si eye serum ini. Nah itu dia rangkaian skincare rutin aku sekarang. Gak terlalu banyak produknya tapi alhamdulillah bekerja di wajah aku. Sekian video dari aku, semoga video ini bermanfaat buat kalian. Jangan lupa di like dan subscribe YouTube channel aku biar kalian ketinggalan video aku yang terbarunya. Dan kalian follow juga Instagram aku @icarismawati karena di sana ada mini tutorial dan ada mini review juga. Sampai ketemu di video selanjutnya.